Tiprajwkni bisingo tabuk teruk sakbai thangni Phan bai kotor business rok khulokjagui tongo obahaikeno Rwjakkha Belbari RD block bai khopjak Bishu kamio MS Phan Fuels BPCL petrol pump katal khulogui Rwjakkha tini April 28 salmari kokti salo Phiyogwi rinai wngwi phai sokpaikha TTADC hapangni MDC Ganesh Deborma petrol pump ni thaibugra Mongol Deborma borona karibo manjakbaikha Mr India Mithun Deborma Rwjakkha Parmitariang tei Phan Fuel BPCL petrol pump khulogui rinai Bwrwi hekeba bugrajak Hema Deborma koktoma thumnai bwskango Bwrwi Hema Deborma saka CNG no kari tei petrol diesel manthoknai bo lukurongno ko kcharka bini o petrol pump o phaiwi petrol diesel dafaina bagwi lukurongni chubachu belaino nango petrol pump khulokjaknai phungni damdokni simi horni damchuku jora tei jorani bisingo phaike petrol diesel manthoknai tei thokni logi malkhung chakani pump bo manthoknai botei bosaka women's empower no naharei o petrol pump bo 90% o bwrwi samungo thepajaka ini ani hanok hema bini bisintei cengora Belbari Bishu kamiwa Phan Fuel ne kaisa petrol pump inauguration Rwjakkha obo o area ne bagai kaisa khub kaisa mane belai ki kaham aba kaisa sakti hai tani bagai hengai bo khoroksa bwrwi kesal ni phai chin o Belbari hai jagawo jabo business lai obo hai ki bini je bini mane Phan kuno kaimani obo ne bagai chongbono belai ki hambai barwo bohai je Tiprajwk je chini borok ni bisingo obo hai ki business khaijani sudo obo sibe bini to tai to chini kaisa tuimuk jotoni siwo tuimuk je ora bo arane habising ti khlai tuimuk khlai bo ti khlai ar bu khlai aham khlai bini income khlai boni bisingo tuimuk fast khlai tabok tai sora chung bini bisingo kaisa thok hai ka petrol pump khlai mani obono belai ki hambairo es angorone local hisabai borong belai ki hambairo obo haikena sini borok bini bisingte ching serang nango bini bisingte borok no changtabu sema bini bisingte area ni prai 30-40 poribar hai bini bisingte lokongo maisa lai to hambai obo ni bagai bohai omahai talented ek buddhi ganang omahai judi chin borok de wancho kangse area chin borok khorok sepur bini borok dabak no ni jini borok na hari obo bini bisingte budget khlai to mane on bagai banang belai ki hambairo tai orone tini nong media ni bisingte obo sano khub kaham aro petrol pump continue daily ne thok mannai কোনো disturb করাই চিনি ফোনে 6টা নিচিমে হরনি 9টা জরা ওপেন টংনাই অবনি বাগাই আং হামবাই মারো যে চিনি বাজার রগা কত কত 7টা রকম কোনো চমনগো আর তাই বিচুন 9টা জরা জরা থপনে জরা নং বিচিং তো পওয়ার যাতে বা জব তো বড় হাইই বাজাগো কোনো প্রবলেম নি আতই যেহেতু চগর লোকাল যারা তং তনেরা o petrol pump no Rwjakkha khajane hai ko area ni business khajana abo Rwjakkha khajane bai SAL kan basing chi joton dai to mana lai jai on bagai kono kisu problem ke angorane local hisabe ang bono joto manchak Phan no chuba chakne abo area o bin kam business na ba chi borok ne jito man thia jinis o jaga manai thang abo ko khachara joton phaidi kaham khlai aro thok mana he ke chini business khai mana chini borok no bisang abo no phaj khai le tone am joto kaham ke hine nor no bisang ti ang taisha ani bukuk chini hamana hamai roi bini bisang ti no area te development ne asakna kaitan ambai CNG to mangla kan molemo rural ni bagene ikisa outlet chikon ke tamke petrol diesel chara o jaga lubricant manai tu wheeler ni bagai full wheeler ni bagai hingke even angkoni JCB hingke power tiller bok ni bagai bot lubricant ono available tano hingke petrol pump krok jangnai phungni 6টা simi horni 9টা jora o jaga je kono somoyo time ni bisingo phainai daima phainai petrol diesel ar te kisa ang to believe khayo no rok semena ani te kisa je timok tongma haino timogo bo kono
quality ni compromise khaya o jaga bo same quantity or ke quantity ni nang 1 liter da ke 1 liter manai on petrol pump nang dawi nyai ni mileage check khadi thok ni pure tongo density ka hamno phayo bpcl ni thoka se kokri problem kre ke ang request khayo tai joto bike car gari chalok nai tai yani ta ko bukrongno phaida phaidi thok ka ham kringke ko jaga tai free air bo manai thok ni sate sate ni pam kri khe sakao pam kri khe nangor free air manai ke ang te sor tu bi tongo ko bo well changing machine je borok well change khainai bike yo oro bo free no dojangnai lubrication or pakhang ke abo ngangke phani mas ni simi available ngai tabuk ta under construction choli tongo angke tai ang thank you sanamo songo sini mdc darano tai yani kono parmita ya tai ko tongo mithon bo ngai to joto machine na tai tongo ani or bo ngai o petrol pump ni jaga ni malik ang to rain sina wa jaga wa angke o darano ba help mane thank you mas ha bo oni kisu help khakya no angke ang ma bo no nayo tai boro rok ba haikeno business khaini ni bagai chai tok bai the karon business ko je kono samasni development nang ngangkai samasni bisingo no je borok bo saka kakhese boni samasno borok khaimanai abo ngkai business khaini ni nango joto no chakri khaya ta ang chakri khaini ronga hamja saya chakri bo thik no haikono gobangma borok tongo je porashuna thike khlaimaliya borok babi bo kaisa sujug subida rona nangnai hingke abo hingke je kahangka porijak samajo establish khaimanai bono borok no bo ma basirinai aboni bagino business o ang kisa focus khaimani hingke nong media te yang joto non chawate bisa phaidi thokda phaidio jagao jeto angone kosto ke khlok rekhaba tabuk nong ni sojogita nangnai aboni bagino nini yak bai nini mung bai tam tam khlok chok tabuk tui to ti kaise factory khlok jaga ta petrol pump ke phainai to 2-3 ta no project tongo aba under construction ke tabu completing ani bagai chai maliya tam fast khaino ni tam ke pipeline tongo tabu to cng bisi bak soli tong abo wan sumung na tong nang aba ke krong ani cng to wan surja gya bagai magar charging station tong nai ev charging station je to electric car gobang mangkha bongni charging station available ngai o jaga wa tabuk nang to kharoksa bokok ngai mo haike je business haparo ya presimani women's empowerment ni tei bokok songno bom haike kok kasare ne pai thau tui factory je choli tong aro bo ani 90% burinyu o jaga petrol pump bo je mane 90% burinyu tabuk sin society o besir bang nuk mane hingke to buri boro housewife engo eba chikon mikon chakri khayo ba hainuk jagong ke borok no ba haike ning kok kasare rok namu tabuk to buri busano actually angko samajo angke kisa age hai thangi dong especially Tripura hayo angke angte gujana musungo borok jodi no kuno jaga stuck ngi dong ha business khaine business da khaine na chakri da khaine tam khaine angke borok no angwai malai mano boro mane sungui mano ba business khaike da janai na chakri khaike hana joto সম্ভব ani ro je experience somani angbono share khalai na belakira bakhato Selangi na tong hatam dingke jeng gabang jaga wono go jeng Tiprajwk ni to petrol pump tong on hakono khorsa buri engai khlok jak amo ang tabu jarte nus to ya ko ni tini baina simino kaisa example no kha ke jeng bus kango gabang ma dei chini lo korono bhaino koinai norok bhaino imang no kha inge amo engya jodi nang khai ka hinge amo ko mukhang Asing go haisi, paina angai ke munu ko sini ja balu kale 3-4 years ka kha. Bini je imang am supporter bo kaisa goal set khai kai ke amono bo kasi khaina ni target na ho. So bini je omo hai tab jazba dekhin chine bini je omo bini je akdam sare bukhani je musung mani no. Nor ni ora bo amo hai na ton thong because amo hai ke tong khai ke jeng chini imang rong ro ba hai no mukhang sanai ma no. Okay bini all attitude bini all the tam sare yes bini talent they bini all petrol pump ni bumung Phan
Ang belai kan no go thokja belai kan mili jagi tongkha haike ang abo no bai no best wishes khayo bini bus kango te bo kabama project tongko amo jeng sukrubi saya ko but kaisa ke joto je imang nukmani joto muk thangthung amo no ang wish khayo te chini bus kango kabama buri rok imang nugui tongnai rok haino continuously no rok ni imang no muk thang khaina bagi try khlai di because jeng imang nuk khai ke se jeng muk tham khlai jak tengo so jeng thumani sisana nanga hai se ko khai komke so joto tiprasa na abo no norok or jaga phai nai chini bai no kisa chuba so khlai de norok hamai phai de joto no khulumka tini first day inauguration no ang RD block o jaga Belbari go Phiyogwi paisa Phan fuelo ang belai no tong thokjak tini tamne bagai hinke bai no be belai no inspiring bo tamne bagai hinke bo khoroksa beringi bo asik ke chini tiprasa rong ni bagai kaham opportunity ta hanai hai ke buino inspired ani hanai because ta ni bagai hinke askalo bri rong no okui tongo equality ni bo chini choli tongmani hai ke no bo women empowered ni kaisa bo kaisa awareness hai bo and abo nang jotonon ko koina muchung go je lukorong nai tongai rong norok ni busa jig rok beri tongke ani ni manai bai songke beri ngi kuno khaime ane amte hai jinis mane kere tabo and norok as example bai ni oron nai norok sergi mano abo chini tiprasong ni bagai simia bai ni nizi ni bagai simia abo chini ni se sang mawan chuk lai nai and ang je lukorong nai tongai rong no chini o khumulung area ni jompu he ke Tiprajwk Jompong no ni yang ti rong norok laishi tong norok Phan fuel fine norok ni petrol da mano norok Agartala hege jrai nara go thangai hasalo thangi daina nanglia and abo nang baino te best wish rena musungo ani sa logo te bo chini tiprasong ni bagai te bom thake chen sa to imantu lekin ham